Başlasın. Кайл. Кайл додаӏуэ. Кайл. Иджы? Фи махуэ фӏыуэ! Сэ си цӏэр Кайлщ, си унагъуэцӏэр Мэбилинщ. Сыадыгэкъым, сыамериканщ. Си къуажэм и цӏэр Хьэлэнщ. Хьэлэн Америкэм щыӏэщ. Сэ гъэмахуэм Хьэлэн къуажэм сыщыӏэщ. Си къуажэр куэду дахэщ, куэду къабзэщ. Сэ гъэмахуэм абдежым сыщопсэу, ауэ сэ щӏымахуэ Истамбыл къалэм сыщопсэу. Сэ Бейру хьэблэм сыщопсэу. Си унэр абдежым щыӏэщ. Мы хьэблэр дахэщ, ауэ къабзэкъым. Си анэм и цӏэр Данщ, си адэм и цӏэр Сирщ. Иджык си къуажэм щопсэухэ. Сэ си къуажэри си къалэри дахэщ, ауэ Истамбыл нэхъ дахэщ. Иджыпсту Истамбыл сыщыӏэщ, сыеджакӏуэщ. Буазичи университетым сыщыеджакӏуэщ. Буазичи университетым адыгэбзэ щызызогъаджэ. Сэ щӏымахуэм Буазичи университетым сыщоджэ. Сэ гъатхэми Буазичи университетым сыщоджэ. Ди егъэджакӏуэм и цӏэр Илхьэнщ. Си ныбжьэгъухэм я цӏэхэр Дыщэпс, Энисэ, Мэржан, Сезэнщ. Узыншэу фыщыт! Упсэу, Кайл.